SMVT railway station nangle lo, jadi ada kerongso lo, jadi. Ada kerong na. Railway station nangle lo. Antang chir dulu netum. Bag ong ong lo jo. Mana bag thepo thepo si van lo jo. Labang bon ho chingrak dak lo jo. Chebeng pong lo Karbi Anglong ho. Bag Karbi khapsa. Airport a system se bonai dak SMVT railway station la. An chir lo ano na po de. Ma biscuit lo ma chupo. Ang chir lo thoi thei dak thai dak. Thoi thei ma nam dam ning ya. Masi station lo nang le lagi kan tong da lang ni bom da lang. An kol lo na ne. Masi baji 11 na lang yo. Hong bom da lang la la. SMVT railway station lo dei lagi. Hong an ke vang. Thoi thei hui chunam pon tu. Doni ave no chini. An so vidon tu. Bok bok pen thoi thei nam dam. Bok bok alim sa kan ma phokep. Pumpi pen phokep pen, phokep pen. Par abang ke, bok bok abang ke. Thoi thei abang dei suri, thoi thei abang. Lin. Son ne 50 toka. Pare bok bok abang ke lin 60 toka. Adha kg van no 30 rupees lo. Ador se bi rail station ako ma. Rail station ajat harum ta ador se lo. Ador kom long hai. Lam ram ta 30 toka ikan dulu. Thoi thei pen lam ram ta. Ani Soviet. Lahen le SMVT railway station lahen le dei. Bangalore along ke dak lo railway station an kethen adim lahen le. Laso railway station an le. Oh, dak arun nang chap ingsam thu. Apa na arun so kot berom ni. Dak arun so.